Saan ka ba? Ulog ako dito sa flying island. Flying grass pala. Uy! Uy! Alala! Munto! Ano mo, munto? Oo! Siya. Iyay! Saan ka ba, Andy? Ala? Wala ako? Wala munto! Yaya! Munto! Kaya yun! Ay, saan ka ba? Saya! Sabi siya! Wala munto! Ayun na ba? Munto! Siya ba? Bye! Ay, bye! Obas! Cavite City. Oh no, where Cavite City? Andito ka ba, Andy? Tatiunan ako! Cavite City. Sanoke. Ay. Oh man. Ay. Well, ayos na ako. Matay. Fly away. Oh no. Just that Beanie Nose. Beanie Nose, sana ke? Flying grass? Oh no. Boba. Boop bebet. Oh. Evet. Başa bak. Oli this. Banka ka na. Oh no, it's Sanoke. Cavite City. Pipis. Cavite City. Sanoke simbahan. Ululot. Okay. Start na misa. Sana ke? Start na. Sana ke? Start na misa. Pena ako. Wait, saan yung train nandito? Saan yung train nandito? Yes. Ano ko mo? It's
75. Bini na, sunod na Okay, ke. sakay na tayo dito. Sakay dito. Cavite City. Cavite City. Sana ke. Cavite City. Cavite City. Cavite City. Cavite City. Sana ke. Train! Ayun naman. Ha, nahulog ka. Isa. Tapos, Basta na ito. naman lagi ka napunta sa... Mahal yan lang din. Napain ko lang. Cha! Letters. Arat. Cha! Di ko talaga nabili yan. Arat. Cha! Cha! Stupid. Engot. Gunggong. Cha! Isaac. Ikaw sa Isaac eh. Lagi ka. Ay ko. Punta tayo sa Bagyara. Tap bike din ah. Unang tawad. Oh. Wala. Gusto ko. Gusto yan. Bilis eh. Paano pulis? So, restart ka, Okay. kana. Oh no. Oh. Basta sister chicken na din nabili mo. All of this. Oh no. Ano. Police. Sakay. Lana! Wala yung train! Ah! Abay siya. Save kita! Sana ke. Cavite City. Da! Sakay! Bobo! Ay, di wag, patay ka na eh. Pasok Cavite. Oh no. Patay ka na eh. Bagal mo? Sana Ikaw na lang. siya Cavite City. Sana ke. Di babi dito. Bye-bye. Ano yan?